on s'était laissé avec le make file suivant qui fait qu'est-ce qu'on veut, mais si ça vous crée peine de devoir ajouter une ligne nouveau.o dépend de nouveau.c, juste essayer-c nouveau.c à chaque fois que vous ajoutez un nouveau fichier, ben vous n'êtes pas tout seul et vous n'avez pas besoin de le faire. On va se donner une règle de compilation, on va dire %.o dépend de %.c. Et on va faire gcc-c $ plus petit que. Là, si je fais make, rien à faire pour all, make clean et make, ça se passe comme je voulais. On n'a pas fini. Ici, j'aimerais ça pouvoir écrire a.out dépend de la liste des fichiers .o. Pour ce faire, je vais imaginer que j'ai une vingtaine de la liste de mes fichiers .o. Pour faire cette variable-là, je vais écrire src égale $ world étoile.c et obj égale src dans lequel j'ai remplacé .c par .o. .o, ça. OK, et si tout va bien, je vais pouvoir faire make clean here, make. Et ça marche. Des erreurs que j'aurais pu faire, c'est écrire un par exemple. Et là, si je fais make, oh, no input files. Ça, c'est parce que c'est C ici, ben, c'est GCC pour GCC. OK. Pour éviter de faire des erreurs, parce qu'on va avoir plus tard, on va se faire une cible base. Et les variables avec lesquelles on peut écrire echo src égale. Et on va faire. Donc là, ça ne marche toujours pas. Make vars. Et src est vide. Donc, src. Moi, j'ai la syntaxe des make files, fait que ça m'aide. Je l'ai vu qu'il n'était pas en rouge. Mais make, youpi, make vars. Super. Ça se passe comme je voulais. OK. Donc, ça, c'est un qui est pour un projet dont tous les fichiers sont dans le même dossier. Ça peut faire la plupart des TP, mais si on a un projet qui va avoir plusieurs fichiers, on va mettre dans le dossier, on va voir prochainement.